Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Kaladai Media News Group or murubbi ókkol? Acá gorí bála asó buli yóre. Foti hóbor hóbor tulódde báiyain adde, oinno oinno zubanor hóbororé buzái dódde mastor báiyain óite loi murubbi ókkol, koumor mutallek, koumor hálotor mutallek zará hotábattá hoiyé yór, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók mor báiyain. Hámica endilla nizor koumoré sóiyi rastagán no buzíle buzái dibolla Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnore Allah toufik dók, zará buzé tará nizor koumoré buzái dibolla ei musibotor októr maze. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián tó ekkán hóbor añí de asé, onorare tuli dóijje, yián de asé uggwá báiye torjoma goijje, kafi cúndor gorí torjoma goijje bái óiye, muhim hotá zennán yián hoi diyé de. Macállah, kafi cúndor gorí buzái diyé. Yián de asé, ekkán onora añárattú báfa sinta gora foribó de hotá yián. Maundor Daily News ottu publish goillé yó, Maundor Daily News de asé Bangladecor The Daily Star News or hawala loiyóre hóbor yián publish goijjé de. Aiyér de December or baade lóti Bangladec maze asé de Rohingya refugee ókkololla buliyóre háiddo homi zaibói goi, tará háiddo loi de dukkót fori zait fare, zait fare, en hoiyóre uciyari di dibo. Uciyari di dibo, buijjó né? Yián en no, ítarare háiddo no dibo direct en no. Háiddo homi zait fare, ítarare mani háite loite ítaralla buliyóre ocubida óit fare, en hoiyóre ekkán uciyari di dibo. Buijjó né? Bangladecor The Daily Star News ottu hoiyé, yiánore abar Maundor Daily News ottu publish goijjé de, buijjó né? O Maundor Daily News or giyar hawala loiyóre eri. The Daily Star News or hawala loiyóre. Yar baade duniyar maze de asé ကမ္ဘာ့အကြီးဆုံး ဒုက္ခသည်စခန်း hoiyé de íba Rohingya refugee camp Bangladecor. ကမ္ဘာ့အကြီးဆုံး ဒုက္ခသည်စခန်း íba. Duniyar maze dhoóñr ဒုက္ခသည်စခန်း or bútore uggwá. Buijjó né? Héçe zodi háiddo homai féle hoilé, refugee inore, tará decólla buliyóre honó ekkán hál gorí no dite, ítara háiddo bon gorí de no hoilé, tará nize baze zulum goijjé de no óibo. Hotá buzón né? Yián óit fare de hotá né. Yián óit fare de hotá né. Yián ekkán kéyal uciyari di dibo. Óit fare dit, mane háiddo homit fare, ítara dukkót forit fare, en hoilé uciyari di dibo. Hámaha háiddo no dibo de en no hoó. Buzón né? Tóile yiánor maze diyán mani uçé añár buzar maze. Ekkán de e Moge Bormaye de asé Rohingya refugee re mani dhomki hísabe, tuáñra háiddo bon gorí dibo, en goríbo, on goríbo, tuáñra decór bútore golo ói. Mani ítara zendilla sar, endilla sair bútore goli goillá, endilla dhomki, onti ekkini gorí hoilé ítara double gorí, mani masala endilla wa. Ítara ekkán mata engiya hoilé dóri nizar de endilla ói dibo. Tóile Moge Bormattú de yián adot, Rohingya loi en gorón. Ek kisime mikká de asé dhomki hísabe ítara bót diyóre aró cúndor gorí lekkiye endilla óit fare. Ar ekta hottú Rohingya refugee hono aijja refugee no, aijja 8 bosór duniyai háiddo diye, idde buzón né. Tóile ítara zodi háiddo bon gorí der hoilé Rohingyar refugee r masala yián hál gorí di baade tuáñra zogói en hoiyóre ekkán appeal neelaiyóre, ekkán result tará neelaiyóre. Ziyán muúntu buri goibiya, Amerikar maze óibo, Bangladecor maze óiye, Amerikat óibo, baade, Arob dolar Doha cóoror maze óibo, Kotoror maze. Tóile yián ekkán faisala, ekkán result, ekkán de asé solution neelaibo hámaha Rohingya refugee r. Yián no neelte, yián no neelte de asé háiddo bon gorí dibo, en hoódde hotá yián de asé, yián luwa zade hotá né. Yián luwa zade hotá né. Ar buzá maze yián de asé ekkán bokwas hotá endilla mikká lager, bái, en buzón né. Kiyólla yián fura duniyar ekkán zimmadari. Rohingya refugee Bangladecot zin asé, ítarare aijja 8 bosór fán de asé duniyai háiddo diye aiyér. Ítarar honó ekkán solution, honó ekkán result, honó ekkán solution tará decor maze ítara zaibolla ekkán rasta no gorí baade yó, ítara háiddo bon gorí der hoilé tar baade ítara de nize mari féle de manúic inore en óibo. Hotá buzón né? Uán óit fare. Ítara zodi duniyai de asé, Rohingya refugee ókkolore wabesir mutalek zai fare fán, tará de asé kúci kúci zai fare fán, tará hók loi, ítara right loiyóre, endilla rasta gorí di baade zodi Rohingya no zar de óile, Rohingya no zar de óile, ói, tuáñra no zar kiyólla, tuáñra háiddo bon gorí diyum. Yián ói fare de. Yián no goitté, agottú háiddo bon gorí diyum, hoódde yián ói fare de hotá né. Añáttu yián bokwas dile lage re. Te murubbi ókkolore ham diyé de ri, moulovi sáb tarare ham diyé de. Yiánor mutalek ekkán báfa sinta goró. Kiyólla e refugee ókkole dhorai zaibo goi. Hotá buzón né? Te yiánor mutalek ekkán ze zoddur buzó. Ar buzá mozin yián bokwas hotá óit fare. Goto giyé de raitta, e raitor fozor otto ta, mane, 4-5 baze de hiya udda bombari goijjé de asé, Miyamor maze hailla raitta ar iya, buijjó né? Te ere, 11 zon moijjé, 20 zon gáil óiye en hoór, beci bák de asé, public ókkol en hoóre military hóbor, iya, Mog bagir media ttu tuille dibo, Mog bagi ókkol de misá hotá hoó de. Ferotbaz, dagabaz, dukabaz, killing kecir maze Mog óiye de ek nomborot, buijjó né? Tóile ítara ze media maze tuler, ín de asé public moijjé hoóre, ín bekkún misá hotá. Hásá hotá yián maze kiyó lekíye. Hon báiye likké hon zane, yiánor maze háñsa hotá ekkán gorí likké, buijjó né? Mog bagir uore ziín bumbari ókkol gorér, íin bóle militari ókkolore óde óde Moge dahái diyé de, ziín Tumiya Naingor kélaf asé, buijjó né? Tumiya Naingor kélaf asé de. Ítara dahái di diyóre, location ókkol di diyóre, asé militari diyóre bumbari gorá bade. Íin oinno hone kiyá no? Óde óde Mog bagir Moge. Ziíne asóli Mog asé Arkanor maze, ziíne fosádore fosón no goré, ítara de hono Mog bagi íinor muúntu mati no fare. Buijjó né? Hítara location dahái di diyóre mara bade. Buijjó né? Te public moijjé hoódde yían de bilkúl misá hotá hoódde. Te eçé aró hoódde ziín dase duk faiyé moijjé íin beci bák e party théitang gósong ókkol óit fare. Íin decít ókkole hoódde yá. Buijjó né? Ziín moijjé hoór, dhéngaiya goijjé hoór, íin beci bák dase Mog bagir théitang gósong ókkol. Hálaki Mog bagir midiyattú yían no hoór. Mog bagir midiyattú hoódde hoódde íin public maijjé de. Hondilla killing goijjé Anikka Mog íin dehón né? Anikka Mog íin hondilla killing goijjé só. Hotá buijjó né? Íin public no, uggúa public no, Mog public nái. Buijjó né? Maiyafuain, morotfuain Mog bagi hátiyar dóijje de militari loi. Mog hous goríbolla, hotá buijjó né? Tóile location diyé de militari bumbari goríbolla íin óde óde Moge diyé de en hoódde, buijjó né? Ar moijjé de íin public no. Mog bagir midiyattú hoilé yó híin public no, híin dase beci bák Mog bagir théitang gósong ókkol moijjé de, duk faiyé de híin. En hoiyóre likké de, hotá buijjó né? Te aijjó to cúru. Aijjó cúru, mumkin aró dekíba, militari ókkole dase e location loi loire thíki thíki maribó de. Ekkán hotá eçé hoó, hoó de iskulot marer, madrasat marer, kiyangot marer. Eçé Mog bagi ókkol íin salak. Iskulot marile dase duniyare buzái félani, eçé Mog bagi nái. Eçé dase ite hoó de, iyare maijjé de, iskulot maijjé de, madrasat maijjé de, mosjidot maijjé de, kiyangot maijjé de. Ó duniyar muúntu dase uitarare hóraf banai de, duhá leke, eçé háitta goli de militari ókkol. Ya, Mog bagi ókkol. Eçé háitta goli de, kiyólla ítara kemor maze no tákibo. Gáñthi maze no táke, gáñthi baáttu dehá za. Location loi, drone loi dehá zar. Eçé no táke ítara, óre kiyangot goli boi táke. Buijjó né? Hétolla militari ókkolore location íin de Moge de duwa. Eçé goille hoilé, yían kiyangot goi, mosjidot goi, ze goi, yían mare de. Buijjó né? Héndilla moijjé de beci. Te mumkin aró maribo. Kiyólla ehón Mog ókkol Mog bagir hélaf. Hoi giyé goi. Buijjó né? Neeli giyé goi. E Mog híine dahá didi mara bade. Tóile zahá zadde ankorib Mog bagittú Arkan sári dahá foribó. Buzó né? Tór dháili yó tarár dórmo uggúa. Hotá buzó né? Añí yar agor kilibot hoiyí Allah. Híin de tarár dórmo uggúa báiyain. Mog honó ettú sáf gorí duñrai di félai no faribó. Óde óde Mogore agor dhoilla óde óde militari hókumote óde óde ítarare dase feni diyóre dase Rohingyare óde óde gulam banai di félai zaibo de. Militari hókumote honódin Rohingyare hók no dibo. Hotá buzón né? Iín ítara sára mili zaiboi, óde óde ducmon, ducmon óibo de íba óde óde Rohingya, hotá buzón né? Tóile Rohingya ham Rohingyattú gorá foribó, bazi ókkol, Rohingyar maa boináin ókkol, Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar nojuwan ókkol, Allar modot loi Rohingya musolman hísabe añárar uore Allaye, añárar nobiye de asé, nize baze practical ami moidanor maze zodi hát goijjé de yían fura duniyar musolmanolla hísabe, añára musolman hísabe, kolmawala hísabe, añára hé nobir ummot hísabe, añárattú ham yían gorí za foribó. Yían sára kessú no óibo. Ei zonno Buddhist ókkol zeto maramari dibo dóggoi, zeto haçahaçi dibo dóggoi, akérit tará tará hát milai félaibo. Tará tará hát milaile óde óde ducmon táki zaibó de, ó Rohingya ókkol. Hotá buijjó né, bazi ókkol, kiyólla Rohingya musolman de tálla. Te inde fottí din hoide hotá, Allah subhanahu wa taala bekkúnore, Rohingya koumore buziyóre, hókor uore aiyóre, Allah de Allah nobiye hoiyé de rastar uore aiyóre, juddu jihad gorí, hók loibolla Allah ye toufik ata gorí douk, gulamittú azad óibolla Allah ye toufik ata gorí douk. Rohingyar mamela yíanor hál óiye de Bangladecor zonogonor hátor maze, Bangladecor hátor maze. Ei video clip or maze dehón né, Bangladecor public ókkolor bútore ibá golai diya foribó. Honnúa Mog bagi ókkole Bormar maze asé de Rohingyar Arkan yíanore kobza gorí Mog bagir dusára kodom óibo de yían de asé Bangladecor fenit dóijja foijjonto. Ei zinis yíanore Bangladecor publicor dilor maze golai diya foribó Rohingyattú. Bangladecor public zeto maze endilla gorí rastar maze lami zaibo yá, toi buziba de Rohingyar mosolar hálot asé, hañsá aiccé yían buziba. Buzón né? Zará siyasot buzé, iínore ítara buzi fare yá. Aijja ho bosór, 60, 70 bosór mar Rohingyar de asé, toula aiyé de, nainga aiyé de asé, urustul. Eddin bor din, Party ókkole ekku raite udda 270 gana naki 260 party banaiyé de. E party banar maze Rohingya ek nomborot, lekin Rohingyar mosolar hál saile double zero. Buijjó né? Toi Rohingyar mosolar hál óibo de, ére Bangladecor átor maze. Allah baade, buijjó né? Bangladecor publicor bútore zodi ei ibá zodi añára golai di fari, biyaram ibá ya, eri goille dibe, ítara hoó dibe ya, tóile buijjó de, Rohingyar mosola incállah biiznillah Allar modot loi ere de asé hál ói zaibo goi. Bangladecor publicore ibá golai diya foribo de. Buzón né? Ya cúru óiye, alhamdulillah. Hé, mane Bangladecor publice iíne, Rohingyaye ziín goitté dhora, mane himmot no de, ar de asé zani fúniyo de asé, fissá mari táke, iín bekkínor mastor óiye de ibá de asé Bangladecor public. Iín training ola manúic, ítara dec keéngorí azad goré Bangladeci ókkole zane. Ítara training ola bekkún training, fura fura bekkún training ola manúic. Ítara to átiyar nai de, bosór dur. Ítara egóittor Ingrezi maze Bangladec azad goríbar somot de asé ítara lorái goijjé de hín mahir ókkol. Bekkún training bas ókkol lorái Bangladecor. Rohingya tuáñr bout beci age. Ítara bana ostro, átor maze ostro nai de yián baki asé de. Buijjó né? Ítara dec keéngorí azad goré de hín Bangladecor publice zane de, Rohingya no zane háijjo. Hotá buijjó né báiyain? Hás gorí jinis ya aijja ziyó dekór añí goto hailla dekí mala video gulí yián, e biyaram ibá Rohingyattu Bangladecor publicor bútore golai diya foribó. Hár ekzone Arkanor mutallek hotá hoite Bangladecor yíanottú berai hoiba. Zeno Mog bagi iínor ítarar de asé master plan zenan asé, yían Bangladecor publice buzi fare fán. Bangladec sorkare no hoibo, sorkar ukkewa. Narendra Modir boma gore de sorkar ibá. Hasina bede aili giyó, Hasina bede asé, ere giya táki giyó goi, zor ókkol táki giyó goi. Military zonare sinabahini minabahini hoó de bekkún ibár. Ezone hí military honodin no hoibo, Bangladecor army no hoibo. Hín Bangladecor publicottu hoó foribo hotá hín. Etolla Bangladecor publicore e biyaram yían golai diya foribo de. Yíanor zoriya Rohingyar mosola ere bútore hál gorí. Hé, hál ere bútore buijjó né mor báiyain. Añí aró hoi no zani fán, daktor sáb tara aró cúndor gorí buzibo, aró buzai zanibo ya. Te online maze aile ekkán gorí buzai diyo báiyain. Ar Amin sar, Amin sar ó asé, malla gorí buzai maze. Aró báiyain asé, buzó de báiyain. E ham óibo de yían, jinis óibo de yían, Rohingyalla buli hotá buijjó né? Ó, yían to ekkán bole, OIC r de asé statement, Urdu maze yíanor de asé uggwá moloi sáb fánla híba de asé tarjuma gorí diye, cúkuriya Molana sáb, yían buzai diyo, Urdu hone eddur pakka gorí no buzir. Baharhal buzai diyo de maáni, intu kissú maáni tulibálla saidde, buzibálla koume buzi fare fán. Kiyólla héçe yó kúli no hoó, buzai diye de báiyo yó kúli no hoó, odinor icára goijjé, din ibár tarif goijjé, ar Rohingya koumor himmotor de asé ítara dam diye de, mani tarif goijjé de, endilla de házar. Odin híba honnúa en hoité gele ibá moloi sáb yó kúli no hoó, óre yó kúli no hoó. Tóile 2016 óite de asé, moidanor maze zibáye hókolla buli lorer, íbare dahái diye diya. Añí buzí de endilla. Kúli hoité gele íbare dahái diye de nora. Íba óile honnúa Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah sábor ARSA party ziyán goijjé, yían bahaduri koumor. Yían añára dam de, yían salute gorí, hoiyé de bútore. Íbar hotá to yían buzá zar. Ar onno dilla bái, onno dilla buzíle buzít faro. Toi aijja de asé, koumore foila military hókumote genocide goijjé. Dusára motto Moge yó genocide gorí baade OIC r torfóttu de statement yían neladde. ARSA, mane ARSA party ye íbare dam di, íba Rohingya koumor de asé takot, ítara de asé bahaduri deháiye, yíanore añára mani salute gorí en hoitó saádde ri. Thík asé? Lekin yar age Thailand or maze naki hoçé uggwá boitók boicíl de re, hé, ARSA re terrorist buli hoiyóre ziyán statement nelaiye ítara, yían hontí OIC nelaiye. Fura Rohingya koumore hoóidde, tuáñra bekkúne fúinno. Amerikattú yó no hoó, ARSA party hoódde íba terrorist buliyóre, honó OIC ttú, giya, United Nation ttú yó no hoó, ICC ttú no hoó, ICJ ttú no hoó, honíkkattú no hoó. Honó Yahudi Nasara decóttu, honó court kasárittú, ARSA hoódde íba terrorist party no hoó. Hoiyé de hone, ode ya ze tarif goré da, OIC torfóttu. Hítara, ARSA hoódde íba hóraf party, terrorist party, ítara hoóil diye. Te aijja mottó ítara íba tarif gorér. Fura Rohingya koume ekkena ítara OIC hoódde ziyán 57án dec asé, ítarar hotá iín ká fúno. Ítara nize maze hoóide íba terrorist group, aijja íba taarif goródde óile, iín ki hoitám, eçé honó juab asé niya? Toba de borbat gorí baade, toba de borbat gorí baade, OIC torfóttu ziba Rohingyare ARU banai diyé, íba de tonzim íbare toba goríbolla goijjé de, ARU hoódde íba, yó Rohingyalla aijja ki goijjé de, dahái faijjó só sai. Result ek daháito hoó sai. Tuáñra goille ham beci gorí rang gor. Foila cúrut aiccé, íba duniyattu fúrai giyé goi. Íbar bái aiccé, íba yó hotá yián hoódde, ham beci gorí. Aijjó ham beci goródde to ekkán ham. Rohingya koumore bálai dahái faijjé né? Zibare OIC torfóttu banai diyé, ARU Rohingyar íbare. Íbare hás gorí banai diyé dudda, ei, ARSA re toba de borbat goríbolla. Aijja moto party íbar taarif gorér hoilé, OIC re ki hoó za? OIC hoódde tonzim íbare ki hoó za? Íbare ki hoó za, fura Rohingya koume hoó, aññí no hoiyúm. Ei hotá undi loi de Rohingya zubanor maze ekkán mesal asé. Aññí de asé, aññí ciyó fari, matiyó fari, oinno honíkka matilé, OIC hoódde, e OIC Islami doula, 57án doulare thélte, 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 ódode Rohingyar ARU. Ziba OIC torfóttu banai diyé de, Rohingyar hók loibolla buliyóre, tará théngor uore, tará bót diyóre hók loibolla. Eén hoi banai dil de, ARU íba ye OIC re thélte, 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 akérotti, e OIC diyór hoó bái de, ARSA hoódde jomaat íba terrorist group eén hoiyé de. Oinno honíkka no hoó. Na Amerika hoiyé, na United Nation hoiyé, na ICC hoiyé, na ICJ, honíkka no hoó. Terrorist buliyóre. Ítara ki hoódde, ítara hók olla lorédde hoódde. Lekin hoiyé de hone OIC, hoó bái de hone ARU. Aijja hé OIC ye, hé, híba taarif gorér hoilé, ítara noiya ekkán step loi de asé, baki asé de ínore toba gorí dibolla no, no hotá. Rohingya koume gom gorí buzíyore hotá gín cúndor gorí hoiyó. Ere zibá Moulana sáb, zibá torjoma goijjé, aññí íbar hotá loi íbar icára loi hoiddi. Buijjó né? Aññí Urdu no buzí. Aññí Urdu no fori, no zani, aññí kiccú no zani. Alif be yó no zani aññí. Lekin Moulana sáb zibá torjoma gorí diyé, íbar hotá loi hoiddi. Icára híbare dehái diddi. 2016 óite Rohingyar bahaduri íba dehái dar, honíkka no dehá. Buijjó né? Zibare ya zará taarif gorér OIC, ítara terrorist buli hoiyóre yar age de asé elan goijjíl de asé. Terrorist buli elan goráiye de hone Rohingyar ARU. Ziba OIC torfóttu ya taarif gorér de ya, ítarar torfóttu banai diyé Rohingyar hók loibolla, ítara hók no loiyóre ki goijjé de, íbare toba gorí diyé de. Aijjó foijjonto ítara cók forar maze íbare toba gorí dibolla. Aijja moto taarif gorér hoilé, ya zettór maze Belguli farottu ye, ya taarif goillé onne ham. Rek hoó sai, ya taarif goillé onne. Naki ítara golti goijjé de yián dehái didde, duniyar muúntu aní didde. OIC ye golot goijjé de yián sobut or. Statement yián zodi ARSA r ikká zodi ítara taarif gorí ar icára gorí hotá hoiyé de óile, OIC ye yar age goijjé de bekkún golot, bekkún bekufai. Hé, bekkún golot, bekkún bekufai de yián sobut gorí didde yián no óibo. Ítara golot no goré. Aijja moto taarif goré de óile, aijja moto ARSA party taarif goré hoilé, ítara ARSA party añára to lage de óile ítarattú. Hé, age goijjé de ARSA r hélaf iín bekkún tará golot goijjé de yián, ya sobut gorí didde, tarár hotá to yián nor. Yián nor, fura Rohingya koum ekkán hotá gán buzíyore insáf gorí hotá, hotá gán. Baki mumkin aró ki ki fúna fúna óibo, Allahu alam. Íte hoódde hotá iín hono aññí bekkún torjoma gorí diyé no, aññí eçé kissú hotá onoráre buzái di, ziyán yar age aññí hoóilam. Hotá yián íte yó hoór eçé. Kepurore de asé, militari hókumote mariyóre Mog bagittú hári loi félaiyé. Eçé ziín de asé, Mog bagir andare midiya ókkol asé, ítara eçé Mog bagi asé fán fán gorí tará yong song gorédde, hono eçé Mog bagi nái. Kepurore militari loi félaiyé. Hotá buzón né? Tóile ehón óiye de Búdidong ódde Mongdor mosola. Kepuror maze zendilla gorí ere militari de asé hámla goijjé, uttú háwai hámla goijjé, maijjé. Yar baade Mongdor ódde Búdidong maze hoódde endilla gorí mar de dehá no zar. Militari hókumote ziín de asé eçé yar age kemp ókkol banai, eçé de asé Mog bagi ókkole de asé eçé de asé adda di roiyé, héçe de asé militari zaiyére háwai hámla goijjé de dehá no zar. Tar mani íte hoódde na hoóidde. Tóile Min Aung Hlaing bóle Arkanor maze giyé, hotá buzíyo. Min Aung Hlaing Arkanor maze giyé, zonor mani Tun Myat Naing loiyóre, Mog loiyóre de asé, uggúa tará át milaibó, boithók goríbou. Buzón niya? Hoóde Min Aung Hlaing Arkanor maze zar loiyóre buzá zadde, hoóde ítara militarir mane uggúa siyasot eriya, ibá dini torfe miliyóre Tun Myat Naing ore hát milai, Mogore Mongdo Búdidong zaga ziyán címa loiyóre asé, yíanor maze Mogore ekkán zaga dibou, zendilla yar age Wa Lumyo hoóde ki Bormar maze uggúa Wa Lumyore de asé ítara Mani uggúa kúñi dil. Uwar Painemi buli hoiyóre de asé, ítarar uggúa alek hókumot, militari hókumot aibó de. Ítarar hókumot solibó de, uwá ókkolor hókumot solibó de. Uwá lumi óde ine de asé, Cinar modot loi, Cinar border maze zaga yián. Buijjó né? Ítara nize baze hókumot, lekin óde óde Borma hókumotor under e. Te ehón Mogore yó Maungdaw Butidong loiyóre, neze yián loiyóre, címa loiyóre, neza loiyóre Bangladecor, yián óde óde Mogore dibo, óde óde uwar dhoilla, tarare nize baze óucuk kuin dibo ere, ehón hoódde Min Aung Hlaing ehón Arkanor maze giyé. Min Aung Hlaing Arkanor maze giyé ehón. Buijjó né, Mog bagir loiyóre letthui gorí, Min Aung Hlaing loi ham yián goríbo de dehá zar ehón hoódde. Hotá buijjó né, ó Rohingya ókkol ebar to buzó goi. Ó Rohingya ókkol ebar buzó goi. E hoódde ín ói aibó diya. Añí yar agor kilbó to onoráre hoiyí. Añí hono ítaralloi mocwara goijjí de no. Bái bafar. Mocwara goijjí de no. Añí hóbora hóbori fúni de yiántu. Añí tojorbar loiyóre hotá yián hoilam de. Hálotor uore buijjó né. Te ehón Borma midiyattú yó ar Bormar siyasotdan ókkole yó hotá yián hoódde fúno. Zendilla yar age uwá lumi ókkole de asé, uwá lumi ókkole de asé, tará óucuk kuin, kubain óucuk kuin dil, nize baze hókumot goríbolla, Borma hókumotor tole, óde óde Arkanor maze yó Maungdaw Butidongore, e Mog bagi inore diyóre, ítarare de asé, óde óde uwar dhoilla ekkán kubain óucuk kuin zaga yián dibo diya. Endilla hálot dehá zar, Min Aung Hlaing Arkanor maze zaiyóre, Tun Myat Naing loi de hát milaiyóre, yián goríbo de yián dehá zar ehón hoódde. Baittar maze buijjó né? Ebare beci lamba hoiyé, zará Burmese buzó, onora fúnile buzí faribá. Añí baittar gorí buzái di, onora zará Burmese no buzó, buzí faribá hotare, buijjó? Toi mor bái en, ó mor murubbi ókkol, ó Rohingya ókkol, ó Rohingyar maa boin ókkol. Mog de Borma ítara dórmo uggúa. Zat forok óile dórmo uggúa. Zat hono eddur forok no, dage dage, buijjó né? Tóile ítara mili zaibó goi. Kú yar goi iban ducmon táki zaibó de boddo Rohingya. Gór sára, tor sára, zaga sára, zomin sára, dec sára táki zaibó de boddo Rohingya. Buijjó né? Óde óde age zaiyóre zulum háibo ítara. Rohingya ókkol zulum gorí ítara. Buijjó né? Ei, iínottú basibálla ki gorá foribó de zinis iín goríbálla, edúkkun buzái di koumore. Buijjó né? Buddhist ókkolor e perri e killing kecce iínor, e dukabazi, dagabazi iínottú basibálla muúmikká Rohingya azadi kiyal goró, gulamittú basibálla kiyal goró. Mog loi milibálla saá no forer, Borma loi milibálla saá no forer. Mogottú adde Bormattú Rohingyare mataiyóre mila foribó de, endilla hálot banai ano hoóidde, Allar modot loi. Hotá aijjó no buzó? Añí no buzíle keéngori buzáitam? Buijjó né? Mog Bormar gulam bonibálla kucíc no goijjó. Gulam bona foillé yó ítara tuáñrare matai loi zaiyóre aiyó, añárar maze boiyó zendilla. Ehón Min Aung Hlaing e de asé, Tun Myat Naing ore matai loi zai. Tebile boiyóre de asé, tará mamela faisala gorer. Héndilla Rohingyare yó matai loi zafan. Héddur matai loi zafar de, héddur kabel bona foribó. Héddur kabel boitte keéngori fore yián tuáñra bekkúne zano. Rohingyar murubbi ókkole zane. Duniyai lobi gorí honodin yián ói no fare. Zará tuáñr laçi asé, hítara dóra de bazi ókkol, buijjó né, duniyar maze ehón hálot endilla. Bol zattú asé, hítara sine de. Te ar keéngori hoitam, ó Rohingya ókkol zodi tor baade yó no buzó de óile zindigi aiyér de nosol nosol Rohingyar e gulamir tole zulum hái táa foribó Rohingya koumottú. Buijjó né, zulumottú azad óibolla, gulamittú azad óibolla kucíc goró goi. Ó Rohingya ókkol aijjó bokto asé. Allaye buzíyore bekkúnor hókor uore aibálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.